Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios, nos Tata Todopoderoso, bendiciona bo ricamente riba e precioso dia aki. Amen. Bon bini un bia mas na e programa aki, E Caminda y e Berdad. E caminda cu ta bou pa cielo, e berdad biblico. Nos ta sigui cu nos estudio di e ultimo temponan, cu nos ta wak e actornan principal cu lo ta riba escenario den e ultimo temponan aki. Nos ta toca un alabansa prome y despues nos ta bin cu den e palabra di Señor. Quiero decirte, oh Dios, que te amo tanto a ti, porque primero me amaste tú a mí. La mejor prueba, oh Dios, fue que por mí en la cruz tu vida diste por salvarme a mí. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Jamás podré yo pagar tan grande amor, oh Dios, no habría dinero con que comparar tan inmensa piedad que tuviste tú por mí. Toma mi vida, la puedes usar. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pensar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile: Señor, toma mi vida. Toma mi vida en tus manos, Señor. Si te sientes destruido, ven donde el Señor. Él te tomará en sus brazos y como un vaso roto, un buen alfarero, te dará forma de nuevo el Señor. Puede hacer de ti una nueva criatura. Ven a los brazos del Señor y dile al Señor: Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste. Gloria al Señor. Amén. Dios ta bon. Dios ta maravioso, precioso cantica. Toma mi vida, oh Señor. Amén. Nos a splica dicon bo ta scuchando solamente e CD di Levi. Ta un grupo cu nos a lanta cu rumannan di Corsou pa por a graba e tempo ey. Ta cuando aña pasa? Basta aña pasa. Pa nos por haña fondo por a basha e fundeshi di iglesia aki na Boneiru. Tanto Corsou, Aruba a yuda nos bende e CD aki. Masha bunita cantica mes. Nos ta tocando nan so pasobra ora nos buta cantica di otro hende YouTube ta erase. Anto bo ta haña nos ta mandando e e con lo bisa e e link aki pa otro hendenan anto bo ta haña entrada despues bo ta haña pasobra asina bo usa cantica di otro hende YouTube ta erase. Dios bendiciona bo ricamente. Toma mi vida, oh Señor. Mi por imaginá mi kon por tin un hende riba e mundu aki ku no ke tin Dios den nan kurason. Ami promé mi bini na Señor, Dios bendishoná boso rikamente, promé mi bini na Señor semper mi ta ke Dios. Mi no ta konosé Dios pero mi ta ke esun ku a krea shelu i tera, mi ta buska. Te kora dia ku nos tres, nos ta sinku ruman. Den casa anto pafó tin mucho mas tanto. Pero cinco ruman di mi mama cu tata, dos ruman muhé mas grandi, nos tres homber mas chikito, ami ta mas chikito. Anto mama ta bay obliga nos bay, mi ta acorda nos tres mas chikito, bebe lo ta grandi caba. Anto mi ta acorda e ultimo bia cu nos a bay, mama yega despues di basta discusion cu mi rumannan mas grandi, Ba nos lan di misa católico aya na Jandoret, nos a habi porta ba, manera habi porta ba, e bel e misa bati, su misa caba, nos a tarda asina tanto cu misa caba. Dje dia e mi dos hermano no a bay mas, pero ami si a sigui bay, mi ta desea di conoce Dios, mi sa Dios cu a crea shelu y tera, mi tin algo mas. Amen, despues di tempo por ta Dios ta yamando mi, yamando mi, te cu mi 23 aña mi a entrega mi bida na Señor. Ma komprondé ta kiko ke men entregá bida na Señor. Dios benshoná bo rikamente. Nos lo kontinuá awe. Nos a wak beis ta wak den Apokalipsis kiko ta e pas den último tempunan. Nos a wak bastante kaba. Nos ta ban rekapitulá un tiki i nos ta bai sigui den e Palabra di Señor. Nos no ta wak tur e kapítulonan a ménos ku abo kier sa mas detaye. Nos lo pasa dor di nan, pero nos ta wak e aktornan mas prinsipal. Den mundu kiko ta pasando awor ki kiko lo mester bay pasa. Basa un orashon y despues bini e palabra ku bo. Gloria a Dios. Aleluya. Tata Celestial, Dios di gloria. Sí, Señor. Señor, abo danki, Señor, p'e dia aki. Danki, Señor, ku un bia mas nos por yega ku bo palabra serka kada un ku ta skucha, Señor. Ta roga bo di e dia aki, abo bendishoná kada un, habri kada kurason, Señor, habri e bo palabra pa kada un komprondé, Señor, i ministrá na kada bida, Dios. Den nòmber di Hesus mi ta yama bo danki. Amen. Amen. Sí, nos a kuminsá ampliamente, ya, no ampliamente, pero nos a kuminsá ku buki Revelashon, nos a wak, nos sa kaba e middels, abo sa ku Apokalipsis wòrdu dividí den tres parti, den Apokalipsis unu diesnuebe bo ta haña esaki, e kosnan ku Juan a mira, e kosnan ku ta, e kosnan ku lo bin despues di e kosnan aki, las cosas que has visto, las cosas que son, y las cosas que han de venir despues de estas. E kosnan ku Juan a mira ta kapítulo unu, kaminda a mira e vishon di Kristu, Kristu Hesus den su estado aktual, bo no ta pas'el ei, Kristu Hesus den su aktual, te a bini ei si, den su estado aktual. Despues kapítulo dos i tres, dos i tres ta abarká henter e periodo di grasia, kapítulo dos i tres ta abarká kasi 2000 aña kaba di grasia ku nos a bibando den dje. Ya nos a mira e kondishon di e iglesianan i e historia di e iglesia. Nos a wak ampliamente. Kapítulo tres ta kaba ku un porta será, kapítulo kuater ta kuminsá ku un porta habrí, ta e porta di e rapto di e iglesia. Ora e iglesia aki na tera, e iglesia ekuméniko, e union di iglesianan, kabi sera nan porta total pa Señor. Einan Dios ta habri su porta riba personan ku a keda fiel, p'e remanente ku a keda fiel, ku no a kontaminá nan mes, ku a mantené nan mes i stima e palabra di Señor. Anto nos ta haña kapítulo kuater, Juan for di kapítulo kuater ta mirando tur kos for di ariba. Den spiritu el a haña su mes ariba den shelu, i promé kos ku e ta mira ta un trono. Kapítulo kuater ta un trono, i un sintá riba e trono, i e Spiritu Santu moviendo dilanti e trono i e iglesia, tur esnan salbá, N'e trono ku korona ta adorá Dios. E trono ei ta un trono di huisio ku lo bai ehekutá e huisionan di gran tribulashon. Kapítulo sinku ta e kapítulo di e buki, e royo, i nan nos ta mira, Juan ta mira unu sintá riba e trono ku un buki den su man ku shete seyo, Ku yuene no por a habri, pero un a bense pabia, kual ta e lamchi ku Juan ta mira, ku tin shete wowo, ku shete spiritu, ta plenitut di Spiritu Santu i Hesus, Divina Trinidat, p'e Hesus solo nan. Si nan yega shelu, nan lo haña nan mes un sorpresa, nan lo mira tres i no unu. Amen. Anto nan den e buki ei ku Hesus ta tuma for di man drechi di Dios Tata, e a drama su sanger, e a paga un prijs, pues e ta digno, e no a faya. Prome Adam a faya Dios, e di dos Adam, nos Señor Hesus, no a faya, ta fiel. Anto e ta esun ku por habri e seyo aki. Anto na kapítulo seis e nan gran tribulashon ta kuminsá ègt, e nan ta kuminsá destapá e seyonan, anto einan nos ta mira e ora ei ku e gran tribulashon ta kuminsá. Mi tin un mustra un plachi awor aki, mi sa ku Jerry tene, kaminda nos ta mira eigenlijk akinan henter e gran tribulashon. Dus bo ta mira promé na links ariba, bo por wijs, e ta sali, nan ta mira ora bo, nan ta mira no. Links ariba bo ta mira un ròntje ku yen figura mira hende, esei ta representá e rapto dje iglesia. Pues na komienso di tribulashon e rapto lo tuma lugá. Ki ta rapto? Por ta Jerry por splik'é kiko ta rapto. Sí, rapto ta ora Hesus bin den e nubianan i e trompètnan lo zona, anto e esnan salbá lo subi bai ku Dios. Esnan morto promé lo resusitá, nan spiritu lo uni ku nan kurpa, i kaminda nan kurpa ta, nan kurpa lo uni huntu i lo bai den shelu ku Dios. Amèn. Kora Hesus ta bini, nos no lo mir'é, solamente esun ku ta bai ariba lo mir'é. Mundu lo no mir'é, lo desendé ora Dios ta duna e señal. Anto e ta yega te na tera, e ta keda den shelu i riba nan, i tur esunnan salbá. Den e rapto bo ta mira ken ta ken. Amèn. Pasobra si bo ta salbá. Anto lo bo ta bai den e rapto. Ora mi wak e kos un rato asina. Lo bo ta bai den e rapto di e iglesia. Si bo no ta salbá, bo ta keda. Òf si e momento bo a faya òf bo a pleita bo a pidi pordon, lo bo keda e hora ei. Amen. Dus e rapto tuma lugá. E e momento e tribulacion ta cuminsa. Anto, den capitulo seis nos ta wak despues ora Jesus cu ta den cielo ta destapa, ta ta kitando e seyonan, bo si bo mustra e e rol bek. Ora Jesus ta kitando un seyo, si bo wak e rol, e rol tin shete seyo, anto cada bes cu Jesus cu ta den cielo cu a tuma e e e e buki for dje man di Tata cu ta den cielo, cada bes cu e habri un seyo, Algu ta pasa aki na tera. Anto, ora e habri e seyo aki, prome kos lo parese, nos ta wak despues ku mas detaye, un kabai blanku. Dus bo ta mira e seyonan, kada un seyo ku e habri ta parese un kabai, kada un tin un koló, kada un tin un nifikashon. Esei ta sosode den e prome tres aña i mei nan kaminda lo tin hopi katastrofe di naturalesa. Nos ta mira awor ku tin kaba, lo ta mas pió, kosnan tremendo. Huisio kontra e naturalesa pasobra wak dia Dios a Adam ku Eva faya Dios a bin huisio i Dios ora el a krea Adam ku Eva el a bendishoná nan lokual Dios bendishoná e no por maldesí ta si bo ta mira tambe ora Noe su yu a wak e sunu el a maldishoná pero el no por a maldishoná Cam el no por a maldishoná Cam no el a maldishoná su nietu. Amen. Pasobra e ta bendishoná kaba. I Dios pa no maldishoná Adam, el a maldishoná e tera. Di maldishoná e tera ta pa amor pa bo, pa motibu di bo, otro vershon ta bisa pa amor pa bo. Dios tin un maldishon riba e tera aki. Ta p'esei ta produsí sompiña. Wak awor ki na Boneiru seku, awa sa runda kai, bòshi stòf. Bo tin ku gasta masha hopi awa di wèp, ya di wèp nos bo ta paga p'e. Pa e matanan por keda na bida. Tin El Niño, tin tantu kos ta pasando dor ku tin un maldishon riba e tera aki. Anto e tera tin paga un preis pa wòrdu libertá. E sangre di Hesus dramá riba e krus ta pa e ser humano, no ta pa bestia. Ni e kreashon sobrá kreashon. Pero e kreashon lo paga un preis den gran tribulashon pa bolbe bèk serka su doño ku tabata Dios. Dus, e promé parti di tres aña i mei ta mas tantu kos riba naturalesa, e sendo ora destapá i kosnan pas kinan. Despues ta bin e antikristu ta paresé na komienso di gran komienso di e tribulashon. Un hende ku lo buta pas, un hende mera Obama pero antikristu. Meskos ku Obama tambe ta un tipo di antikristu. Un hende ku lo buta pas rònt mundu, dies pais di Europa lo uni i lo buta e presidente ei. So awor ku Europa komun, masha hopi pais mes i difisil pa tuma desishon. Ta yega momento ku dies lo bai mas profundo i buta un presidente riba nan. Na e e promé aña, e promé tres aña i mei nan lo eksigí Un identifikashon pa tur hende identifiká nan mes, anto nan ta bin eksigí pa tur hende apseptá e marka riba nan man drechi òf riba nan frenta. Tur kos ta prepará kaba. Nan tin chipnan traha awendia ku den chip tin tur bo informashon. Esei chip ku tin biaha den bo pasport ora bo skène ta sali bo portret, bo nòmber, ku bo ta kasá si òf no. Aunke nan por ink'é asta den mero ku piti aros nan tin ke na bo man drechi kende nan por ink'é òf den bo frenta Beibel ta bisa. Naturalmente e kristiano ku a keda atras ku konosé e palabra. No, ta bay apseptá e kos aki. Ya, ta e kos di mas. Ora bo apsept'é ta kla, bo ta pèrdí sigur. Dus, e ta optional na e promé tres aña i mei, na mitat di gran tribulashon einan e antikristu lo bay eksigí, ya, si bo no tuma e marka, nan lo kohe bo sera. Bo ta bisa komportá. Mi tambe ta bisa kon e kos lo bay, pero wak dia covid. Nan a saka lei ku bo no por kongregá. Gezaghebber disidí máksimo tantu hende. Ta tin dianan ku nos no por kongregá diestres, nos por bia aki den nan, nos mester pidi pèrmit pa nos diestres por ta aki den pa hasi tòg un sirbishi bibu pa e rumannan ku ta na kas. Pasobra un atake fuerte kontra iglesia. Nunka mas, tin hopi iglesia ku nunka mas nan a kue nan fervor bèk, nan kandela bèk. Tin iglesia ku a kustumá asina tantu ku djadumingu nan tin dos sirbishi, Nan no bai nunka mas na dos servisio, bisa di nos. So nan a kustumá ku e frieldat di kas ei. Dus ora mi mira covid pasa kon nan usando argumentonan di seguridat etcetera kon nan por a sera iglesia, kon nan por a prohibí nos di hasi servisio, asina lo ta tambe den gran tribulashon ku nan lo prohibí na ya si bo no tin e marka. Bo no por hasi sierto kosnan. Wak, ta tin hende, nos tin asta kreyente ku no a haña covid. Ta tur ruman ta keda na iglesia, solamente iglesia ta na bo covid. E ruman aki no a haña covid, pero su trabou a bis'é si e no pasa e anguba e no por bin traha. En konsekuensia, dus el a pasa e anguba mal ei. Anto pa e por a keda ku su trabou. Asina lo ta den gran tribulashon, pero mas pió. Na mitat di gran tribulashon, e nan lo persiguí e kristiannan. Bo mester haña e marka. Anto abo ku ami sa ku e marka si no. Bo por a sirbi Dios bon awor aki, pero imaginá bo promé ku e rapto un dia promé ku e marka, ku djera bringa mata hende mata otro, kiko por pasa? Nos no ta kere ke, nos no ta spera esei. Nos ta yu di Dios, nos ta pordoná, pero nos ta den e karni ku bo sa kiko por pasa nèt un ratu promé bo a keda. Ta teribel. E marka así nos no por apseptá. Bon komo den anto lo bin persekushon dje kristiannan. Anto den mitat di gran tribulashon lo kuminsá e dos serie di huisionan, pasobra e buki ei, e royo, tin shete serie di huisio, tres serie di huisio di shete. Dus, tres serie di huisio, tres serie di huisio lo bini i kada serie tin shete huisio den dje. I na mitar lo kuminsá e trompètnan i na mitar di e último mitar di gran tribulashon lo bin e kòpinan i kada un ta kosnan teribel lo bai pasa. Na mitar di e gran tribulashon einan e antikristu lo traha Su imagen aya na Israel lo invadi Israel, Israel wòrdu invadi dor di e presidente ku lo sali for di Europa i den e tèmpel lo wòrdu rekonstruí i nan lo buta un pòpchi pa pidi nan adorashon di dje persiguí e pueblo hudiu. Amen. I na final di gran tribulashon ta bini e guera di Armagedon. E ora ei e terser guera mundial ta bini. Ainda no. E ora di Tercer Guera Mundial lo bini kaminda henter mundu lo reuní, Turkia, Europa. Supuestamente Europa lo bin ku su ehérsito pa defendé Israel. Pero. Una bes den Israel ora kabi derotá e enemigunan so Turkia lo lanta, India lo lanta, Rusia lo bin kontra Israel. Amen. Tur lo wòrdu deribá. Rusia Dios mes a destruié. E otronan tin un otro kaminda e ehérsito di Europa lo destruí nan. Anto ora e drenta Israel einan e ta persiguí e pueblo di Israel. Anto otronan ku lo bai añadí esaki. Dios ta uni nan na Armagedon i einan lo bin e di dos benida, e di dos binida di Jesucristo, kaminda Señor lo desendé te na tera biaha ku nos huntu kuné i e angelnan pa bringa pa su pueblo ku a paga un preis i ta paga un preis grandi pa trese nos e Mesias. I despues di esei ta bin e milenio. Esei ta den un notendop, bo a bisa, henter e gran tribulashon ku ta abarká diferente kapítulonan di Apokalipsis. Laga nos ban wak awor e kapítulo seis di Apokalipsis. Di trata m'a bin abesí ku mi laptop, pero mi ta trata di no duna muchu detaye pa e no bira muchu kompliká. Den kapítulo seis, versíkulo unu, Juan ta bisa asina aki. I mi a mira ora ku e lamchi a kibra un di e shete seyonan, i mi a tende un di e kuater kriaturanan bibu ta bisa ku un bos manera di strena, Bin! I mi a Bin so? wak. So, bin, ben i be. Bin so. Amen. Akinan ta bisa e lamchi, e kordero ku ta habri, Hesus ta habri na seyonan i kos a sosodé riba tera. No lo bida, Juan ta esun ku ta papiando, e ta den shelu, den spiritu, den e trono di huisio, e ta mirando lokual ta pasando awor aki. Versíkulo dos, Juan ta bisa. I mi a wak, i ata, un kabai blanku, i esun sintá riba dje tabatin un boog, i un korona a wòrdu duná na dje, i el a sali konkistando i pa konkistá. Amèn. Nos lo no bai duna e tekstonan, tin masha hopi teksto mes, pero nos lo no bai duna e tekstonan pa motibu ku ta bira demasiado detaye, detaye. Pero abo si ku ta interesá na kas por buska esakinan. Ya, tin Bible Gateway, bo tin un palabra den dje bo ta busk'el. E ta bisa kinan. El a mira un sintá riba un kabai blanku. Ta un kabai simbóliko. Blanku ta simbolisá pas. I e esun ku ta sintá riba e kabai blanku ta tin un un arko. Ke ta arko ei nan? Un boog. I el a wòrdu duná un korona. E malbadonan ta wòrdu simbolisá nan ta ku boog. Busk'é den e Palabra di Dios bo ta hañ'el. I e ta bisa el a wòrdu duná un korona. Amen, el a wòrdu duná, nan sona papiamentu, ke ta bisa nan? I a wòrdu duná na dje. I a wòrdu duná na dje un korona. Ke esei ki men? Ku e no ta rei, e no ta presidente, nan ta hasié rei, nan ta hasié presidente. Hesus tin su korona. E kabai aki, e ta bisa el a sali viktorioso. para ke también venciese. Den un principio tin masha éxito. Pasobra rond mundo lo gust'é, rond mundo lo admir'é. Wak por ehempel Obama. Amen, rond mundo, un colombiano ta den un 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 evento di inmigracion aya na Hulanda, anto nan a laga nos vota, henter e grupo ku nan ku e gemeentenan ku inmigracion keseinan, nan a laga nos vota. Ken bo lo vota p'e? Si ta Trump ku ku Obama òf Obama mi sa ku ken ta ta e bezig ta òf el a gana kaba. Henter e sala a vota kasi pa Obama. Dikon? Obama ta karismátiko, e ta bisa lokual hende ke tende etsetera. Pero Obama bíblikamente ta e presidente mas mal ku ta eksistí di Merka. Asina antikristu lo bini. Ku asta kristiannan lo skohe p'e. Pasobra e ta papia diferente. Wak por ehempel awor ki presidente Trump su papia ami no mira nada karismatiko den dje. Mi sa kon pun e ta haña e akta Dios ta obrando tin un profesia over dje tambe ku nan lo bisa den un futuro lo lanta un Trump prome ku Trump a aplika pa presidente den e prome periodo ta bisa nan lo cherche pero e dos periodo e lo trese kambionan. Trump E no ta karismátiko, bisa kos direkto, fuerte, sonrei hendenan, pero lokual ke ta hasi su kontenido no tin mas mion presidente kuné bíblikamente. Ya lo man mantené na Beibel, pa kosnan ke el hasi pa e palabra di Dios no tin mas mion ke esei. E antikristo lo bini ku un labia, un hende inteligente, i mundu lo apsept'é i lo supuestamente bin trese pas. Den e kapítulo aki bo ta mira un kabai blanku simbóliko, pero den kapítulo diesnuebe tin un kabai blanku tambe ku ta un berdadero, literal. E kabai blanku di antikristu, e antikristu, diablo, gusta imitá. Hesus lo bin bèk na final di gran tribulashon riba un kabai blanku, ku ta un kabai literal ku lo bin riba dje. I si Giovanna por ehèmpel Ta bisa e e jinete aki di versikulo dos di kapitulo seis ta Hesus, ta e Mesias. Amen. So nan ta rekonosé Hesus komo Mesias. I dicho hecho, nan ta bai adorá, apseptá e antikristu komo e Mesias. Pero esaki no ta e Mesias, pero ta e antikristu. Tempu a avansá. Ora a habri di dos seyo, ki ta pasa? Señor ku el abri di dos seyo, mi a tende bos di dos kriatura bibu ta bisa, Bin! I un otro kabai, un kabai kòrá a sali, i na esun ku tabata sintá riba dje a wòrdu pèrmití pa kita pas for di tera i pa hasi hendenan mata otro, i un spada grandi a wòrdu duná na dje. Amèn. Despues di e supuesto falsu pas, mi tin. Falsu pas, einan ta bini un kabai kòrá, kabai kòrá di guera. Amen. Despues di falsu pas, un kabai kòrá di guera. Nos ta mira ku Rusia, Gog i Magog, lo ta di invadí Israel. Amen. Un invanshon desastroso pa Rusia. Rusia lo wòrdu destruí dor di Dios mes. Anto esaki lo sosodé sea promé ku e rapto di e iglesia òf den e promé mitar di gran tribulashon, manera Ezekiel 38, 39 ta bisa. Mi ta mira duna teksto. Amèn. Rusia, amèn, alabansa na Señor, via di Siria lo drenta, lo bin trata di drenta Israel i Dios mes lo destruí. Ora e kita di tres seyo. I nos a terminá. I ora ku el a kibra di tres seyo, mi a tende e di tres kriatura bibu ta bisa, Bin! I mi a wak, i ata, un kabai pretu. I esun ku tabata sintá riba dje tabatin un balansa den su man. Amèn. E kabai kòrá. Guera, morto, lo kita pas for di mundu, kosnan teribel, hende su amor a enfriá, lo tin matamentu, bringamentu. I nos ta mira kinan un kabai pretu den guera tin skarsedat di produkto, wak awor ku e e han di Hormuz ta será, petroleo no por sali, petroleo ta dreig di subi e preis pa petroleo, produktonan ta bira mas karu. Wèl, den gran tribulashon esaki ta mas pió ainda. Amèn. Kaba e pretu ku ta signifiká na un balans den man, dus kosnan ta bira karu, produktonan, sierto produktonan lo bira impagabel, di lokual ku tur ta spera nos den e tempu difísil ei. E tempu avansá, nos ta laga te akinan, den e siguiente programa nos lo sigui over di esaki. Dios benshoná bo rikamente. Quiero decirte, oh Dios, que te amo tanto a ti, porque primero me amaste tú a mí. La mejor prueba, oh Dios, fue que por mí en la cruz tu vida diste por salvarme a mí. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti, siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad, presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.